bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. Wel, heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau'r 9 ar 20 o Rhagfyr 2025. A mae fe'n mynd I fynd â ni drwyddos bod y 4 o Ionawr 2026. So, heddi fi'n defnyddio'r Lightyears taro. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, sialens yr wythnos, a ni'n mynd I orffen gyda neges wrth ysbryd am yr wythnos sydd I ddod. So, ysbryd, allwn ni please i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi gael egni'r wythnos, please. Egni yr wythnos. A egni'r wythnos yw'r diawl neu'r diafol. Okay. Mae'r diafol yn siarad am pethau fel pethau sy'n temtasiwn I chi. Okay. So pethau gallai fe fod fel gymblog, gallai fe fod fel perthnasau falle sydd ddim yn dda. Mae felly siarad am demtasiwn. A mae fe'n dal ei law mas ac mae fe'n moyn roi'r temtasiwn I chi ddod mewn ato fe. Okay? So ar y foment, chi'n mynd trwy cyfnod o dimlo fel se chi'n cael eich tynnu falle o le I le. Neu falle bod rwy'n yn tynnu chi mewn a wedyn ni twlu chi bant, tynnu chi mewn, twlu chi bant. Okay? Mae fe'n siarad hefyd am gaethiwed. Okay? So pethau sy'n neud chi'n gaeth iddyn nhw. So dyna egni'r wythnos. So wedyn ni fan hyn, mae ysbryd yn gweithio chi ar y foment, chi'n teimlo lot o demtasiwn tuag at rhywbeth. Nes mo ni'n gwybod os yw hwn yn dda neu yn wael ar y funud, mae'r diawl arfer gweithio ni, okay, bod pethau ddim cweit yn iawn, ond gallai fe fod neges jyst bod temtasiwn yn dod mewn I chi a gallai fe fod yn rhywbeth da, okay, ond 9 gwaith mas o 10, mae fe'n demtasiwn gwael yn dod o'r diawl. Okay. OK, diolch ysbryd. Gem ni nawr sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please? A sialens yr wythnos yw'r 9 o gypanau. Na'r dyma un o'n ffefrynnau yn y dec, okay? Mae'r 9 o gypanau yn siarad am teimladau. Mae fe'n siarad am Breuddwydion yn dod yn wir, okay? Mi'n teimlo falle dath hwn lan mewn sialens wythnos diwetha neu wythnos cyn ni. Okay? Mae'r 9 o gypanau, dymuniadau chi'n dod yn wir, okay? A wrth bod hwn yn dod lan ar sialens chi wythnos yma, wedyn ni, mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, mae eisiau chi gredu bod eich dymuniadau chi gallu dod yn wir. Okay? Achos ar y foment, mae fi'n teimlo fel sy'ch chi'n credu popeth fan hyn. Okay? Am rwy reswm. Chi'n dala nôl rwyfant, dyw hwn mynd I ddigwydd, dyw hwn yn iawn. A mae'ch dymuniadau chi gallu dod yn wir yr cerdyn yma, okay? Ond mae jyst rhaid chi gredu yn eich dymuniadau a timlo bod nhw'n mynd I ddod yn wir I chi, okay? So dyna sialens yr wythnos. Diolch ysbryd, gem ni nawr neges wrtho ti, please. I orffen y darlleniad, mae neges wrtho ti. Okay. A'r neges wrth ysbryd wythnos yma yw brenin y cleddyf. Mae'r brenin yma yn siarad am weld yn glir, okay? Mae fe'n arweinydd, mae fe'n arweinydd hyderus a doeth, okay? A mae fe'n gwybod beth mae fe moyn a mae fe'n gwybod le mae fe'n mynd. Mae fe'n meddwl o'i ben, okay? Dim I galon. Mae'r cleddyf I gyd yn sôn am y meddwl, okay? So meddwl o'ch pen, casyniadau, ffyrdd newydd o wneud pethau y fath na o beth, okay? So mae'r ffaith bod ysbryd yn rhoi'r brenin y cleddyf i'ch wythnos yma yn gweud wrtho fi, ta beth yw'r temtasiwn hyn, bydd eich pen chi yn wneud y penderfyniad, nid eich calon am y demtasiwn, okay? Diolch ysbryd. Be fi'n mynd I wneud na, fi'n mynd I gymryd cerdiau o eglurhad. Oedd honna mae'n dod... mae 2 wedi dod mas. Wedi hedfan mas, okay, fan hyn. Okay, oedd y 2 garden yma wedi hedfan mas, okay, gyda'r diawl. So, beth sydd wedi dod mas yn gyntaf yw'r 10 o gleddyf. Nawr, fel fi'n gweithio chi, mae'r cleddyf yn siarad am y meddwl, siarad am profiadau ni'n cael yn y bywydau, okay? Pethau mwy ffeithiol. Dim wastod yn emosiynol, okay? Mae pob teimlad yn croesi gros rwyfaint, okay? Ond mae'r cleddyf yn siarad fwy am bethau yn eich meddwl, yn eich pen. So mae'r cerdyn yma, y 10 o gleddyf, yn gweud wrtho fi bod chi'n dod I ddiwedd rhywbeth. Mae rhywbeth yn dod I ben. So felly bod y temtasiwn yma chi wedi bod yn cael yn dod I ben nawr, okay? Mae fe'n diwedd pennod I chi, fan hyn,
Okay? Ond os ych chi'n gweld fan hyn, mae fe'n neud arwydd bach da law fan hyn sy'n gweud bod gobaith i ddod. So bod diwedd, mae rai chi gadw gobaith ac mae gobaith yn dod i chi a mae dechrau newydd yn dod i chi ar ôl hwn. Okay? So wedyn i fan hyn, beth yw'r temtasiwn hyn gyda'r jawl? Chi'n mynd i ddod drosto fe, mae fe'n dod i ddiwedd nawr. Mae'r temtasiwn yn dod i ddiwedd. Okay? Yr ail gerdyn gaethon ni mas i gadarnhau'r diafol yma oedd cerdyn cyfiawnder. Nawr mae'r cerdyn cyfiawnder yn siarad am cydbwysedd, okay? Mae fe'n siarad am fod yn deg. Mae fe'n siarad am cymryd a roi. Mae fe'n siarad am bopeth mewn balans, okay? So cydbwysedd mae hwn yn siarad am. Falle bod rai o chi wedi bod yn y llys yn sefyll am ferniadaeth neu rhywbeth, okay? Daw hwnna drwyddo wythnos yma os ych chi'n aros amdano fe. Okay? Falle bod y temtasiwn gyda chi i ffindo mas, i ffôn o'r llys a gweud, reit, ydw'r mater yma wedi dod i ddiwedd nawr. Okay? A mae hwn yn gweithio fi, bydd y mater wedi dod i ddiwedd wythnos yma. So dyna'r neges fyna. So, a falle bod y person yma, neu'r peth yma, sefyllfa yma, wedi dod a lot o anghyfiawnder i chi. Okay? Ond mae hwn nawr yn cael ei falans o mas, mae fe'n cael ei cydbwyso mas fel bod pethau gallu symud ymlaen i chi wythnos yma. Okay? Diolch Ysbryd. Cerdiau lyflu fyna i gadarnhau beth sy'n mynd ymlaen fan hyn gyda'r jawl. Okay. A gewn ni nawr, please, Ysbryd. Eglurhad ar y 9 o gwpanau. Pan mae hwn yn sialens wythnos yma, please, Ysbryd? Pan mae fe'n sialens wythnos yma? Okay, achos mae'r dewin wedi dod mas i chi fan hyn. Okay, a mae'r dewin yn sialens hefyd. So, beth bynnag i chi wedi bod yn amlunio, neu beth bynnag i chi moyn yn neud, okay, achos mae'r dewin yma, mae stroli'r elfennau i gyd, okay, y cwpanau, y cleddyf, y ffyn a'r bentecle. Okay? Mae'r dewin yma yn gwybod nhw gyd. Mae fe'r sgiliau defe i greu beth bynnag mae fe moyn ym mhob un o'r elfennau yna. Okay? So mae hwn yn dod lan dy hwn i fi. Mae'n rhaid yn gerdiau lyflu, okay? Mae nhw'n gerdiau lyflu, ond mae nhw'n dod lan yn eich sialens chi. So sialens chi wythnos yma yw i amlunio i gredu yn eich hunan fan hyn, achos mae sgiliau dych chi gyda'r dewin i ni wneud beth i chi moyn. Okay? Wedyn, gall eich breuddwydion chi'n dod yn wir, ond mae rhaid i chi wneud hwn. Mae rhaid i chi amlunio, a neu mae rhaid i chi wneud y tasgiau i gyrraedd eich dymuniadau yn dod yn wir fan hyn. Okay? So dyna'ch sialens chi wythnos yma. Gadw mlaen wneud ta beth i chi'n wneud, okay? I weithio tuag at eich breuddwydion. Beth fi'n timlo fan hyn dy'r cerdiau yma wythnos yma. Diolch Ysbryd. Okay, Ysbryd, gallwn ni gadarnhau neu eglurhau brenin y cleddyf fan hyn, please. Beth brenin y cleddyf? Reit, gyda 7 o bentecle. Mae'r 7 o bentecle yn siarad am pethau i chi wedi plannu sy'n nawr yn dwy'n ffrwyth. Okay? So pethau chi wedi plannu yn y gorffennol, maen nhw nawr mynd i ddechrau dwy'n ffrwyth. Okay? Mae'r ffrwyth na'n mynd i dyfu nawr, na beth mae'r cerdyn ma'n siarad am. A mae fe'n edrych fan hyn ar y pethau mae fe wedi plannu, okay? A mae'r un na'r mynd i wneud arian iddo fe. Ond mae'r un cinog fach fan hyn, ti'n mynd bach draw o fan hyn, a mae hwnna'n gweud wrtho fi bod rhywbeth i chi mynd i roi amser neu arian mewn i sy'n mynd i ehangu beth sy'n gyda chi fan hyn, okay? Mae hwn gallu siarad hefyd, felly bod y bachan yn edrych ar beth mae fe wedi gwneud fan hyn, a ti'n meddwl, fi wedi gwneud hwn, a fi mach yn bod, fi moyn gwneud rhywbeth arall. A mae'r cinog hyn yn gyfle i chi wneud rhywbeth arall hefyd, okay? So wedyn i fan hyn, ta beth i chi'n wneud, newch ta beth sy'n teimlo'n iawn i'ch breuddwydion. A os ych chi wedi bod yn amlunio, newch ta beth sy'n teimlo'n iawn i pethau chi'n amlunio ar y foment, okay? Dyna beth wedyn i fan hyn. Bod hwnna'n dod lan gyda y brenin o gleddyf, okay, wedyn i fan hyn, chi'n meddwl yn glir fan hyn, a chi'n gwybod beth i chi moyn,
a mae pethau chi wedi dechrau wneud yn barod mynd i ddwy'n ffrwyth. Okay? Maen nhw'n mynd i dyfu nawr. Maen nhw wedi tyfu. Okay? Maen nhw wedi tyfu a maen nhw'n mynd i ddwy'n ffrwyth nawr. A na beth sy'n eisiau chi gofio fan hyn. Na'r neges wrth ysbryd fan hyn. A ty beth sy'n mynd trwy'ch pen chi ar y foment. Ty beth chi'n meddwl am ar y foment. Felly syniadau, pethau. Okay? Mae'r syniadau yn mynd i ddwy'n ffrwyth. Okay? So mae gwerth wneud e. A felly bod peth o'r syniadau yn breuddwydion i chi. Okay? Ond daw'r breuddwydion a'r dymuniadau'n wir os ych chi'n credu ynddyn nhw, okay? A mae rhaid i chi credu ynddyn nhw. Waw, darlleniad lyflu wythnos yma. Gadewch ni edrych ar hwn fel darlleniad cariad i chi. Os ych chi'n edrych am gariad, wedyn ni chi'n mynd i gael temtasiwn wythnos yma, felly bod rwy'n mynd i ddod mewn i'ch bywyd chi, sy'n mynd i fod yn temtasiwn mawr i chi, okay? Ond falle bod nhw ddim y person gorau i chi ar fyned wedyn ni. Chi'n gorffen rhywbeth felly mewn hen berthynas, neu felly bod chi'n gorffen y temtasiwn nawr, gadael y temtasiwn a symud ymlaen i rhywbeth sy'n mwy cadarn, rhywbeth sy'n mwy teg felly yn symud ymlaen, okay? Perthynas sydd mwy teg. A wedyn, gyda'r sialens wedyn ni, mae'ch dymuniadau chi gallu do'n wir, okay? Mae'r person i chi moyn, neu'r perthynas i chi moyn, neu os i chi moyn i'ch perthynas draws newid, mae popeth yn bosib, okay? Ond mae rhaid i chi gredu yno fe, a mae rhaid chi amlunio fe nawr. Okay? Wedyn ni cariad, wel wedyn ni bod rhaid chi wneud penderfyniadau o'ch pen yna, nag ewch calon. Okay? A smo fi'n gweud yn ymal, ond mae'r brenin yma yn meddwl ei ben, okay? So mae fe o'ch pen. A falle bod rhaid chi edrych ar pethau mewn ffordd gwahanol, neu gweld beth sydd gyda chi a bod yn ddiolchgar am beth sydd gyda chi fan hyn. A mae'r person yn dod mewn i chi, felly dweud person mewn i chi sydd yn brenin y cleddyf, okay? Rwy'n sy'n gweld popeth yn glir, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn, okay? A wedyn mae rhaid i chi feddwl, right, beth sydd gyda fi a beth fi moyn roi mewn i'r berthynas newydd yma, os ych chi'n edrych am rwy'n. Okay? Os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad busnes neu gyrfa, wedyn ni chi'n cael temtasiwn felly wythnos yma i fynd am yrfa newydd. Okay? Mae rhywbeth yn dod i ddiwedd, felly bod eich swydd chi'n mynd i ddod i ddiwedd. A mae'r swydd newydd hyn mynd i ddod â balans mewn eich bywyd chi, okay? Neu felly bod swydd chi wedi bod yn neud chi dimlo'n negatif iawn. Okay? A nawr mae'n amser i chi roi ddiwedd i hwnna. Dim o fi'n gweithio chi gadael swydd, right? Os yna swydd newydd yn dod mewn i chi, neu os yna swydd newydd ych chi'n barod, ond rai o chi, felly bod chi'n gadael swydd sydd wedi bod yn tynnu wrtho chi ar ôl na'r, chi'n dod â hwnna i ddiwedd, a mae beth chi'n mynd i gael nesaf, swydd chi'n mynd i gael nesaf, mynd i fod fwy o falans. Felly bod chi wedi bod yn gweithio, okay? Dim cael cyfle i gael brec neu rhywbeth fel yna. Wel, wythnos mae hwn mynd i ddod i ben i chi nawr. Okay? Mae pethau mynd i newid. Felly yn eich gyrfa, bod chi'n mynd i gael rwy'n i ddod i helpu chi gyda rhywbeth. So, dim popeth yn cwmpo arno chi. Okay? Neu fel fi'n gweud felly bod rai o chi yn newid gyrfa, symud o rhywbeth o ddim yn dda i chi nawr mewn i rhywbeth sy'n lot fwy o gydbwysedd a sy'n neud chi dimlo'n well, okay? Well, beth maen nhw'n gweud, work-life balance. Okay? Wedyn, mae'ch breuddwydion chi gallu do'n wir, so mewn busnes neu mewn gyrfa, gallwch chi amlunio beth i chi moyn, ond mae rhaid i chi weithio tuag at mae'r sgiliau da chi'n neud e'n barod, okay? Ond mae rhaid chi weithio at droi'r breuddwydion yn wir, neu droi'r dymuniad yn wir fan hyn, okay? A wedyn, chi'n mynd i weld yn glir beth sydd angen yno chi mewn busnes neu mewn gyrfa. Okay? Mae syniadau newydd yn dod mewn gyda brenin y cleddyf, mae fe'n cael syniadau yn ei ben, a mae fe'n symud, a mae fe'n neud y pethau sydd angen neud i symud mlaen. Okay? A wedyn gyda hwn, mae pethau chi'n rhoi mewn lle mynd i ddwy'n ffrwyth i chi. Okay? Waw, okay. Os chi'n edrych ar hwn fel darlleniad iechyd, wedyn ni felly bod eich iechyd chi ddim wedi bod yn greu, chi wedi cael temtasiwn i wneud felly pethau sydd ddim yn dda i'ch iechyd chi, okay? Orefed, smygu, felly, okay?
pethau fel yna. Mae hwn yn dod i ddiwedd nawr, felly bod lot o ni yn dechrau mis Ionawr gyda addewidion i newid pethau yn y bywyd. Okay? So felly tam neb chi'n dod i fyny a chi'n mynd i gael fwy o falans yn eich bywyd oherwydd yna. A chi'n mynd i dimlo'n well, okay, yn eich iechyd. Mae eich iechyd chi gallu dod well, allwch chi wneud pethau i wella'ch hunan. Okay? Neu gallai fod rhywun yn dod i helpu chi gyda'ch iechyd, ond mae rhaid chi gredu ynddyn nhw. Gallai fod yr brenin y cleddu fynd yn dod mewn i helpu chi dych iechyd, okay? Ond chi wedi dod i pethau mewn lle yn barod sy'n mynd i helpu gyda'ch iechyd fan hyn, okay? So byddwch yn agored ynglyn â'ch iechyd wythnos yma. Fel fi'n gwybod, lot o ni yn penderfynu mis Ionawr, na gyn ni'n mynd i ifed, na gyn ni'n mynd i fita cig, pethau fel la, okay? So mae timlad fel la dy fi fan hyn i wneud â iechyd wythnos yma. A i gwpla, wel wedyn ni, os ych chi'n gweld hwn fel arian, mae temptasiwn i hala arian dych chi ar y foment, felly achos bod cymaint o sales mlaen, okay? Ond mae rhaid i chi ddod dawn i ddiwedd achos chi'n mynd i wario gyrmodd, okay? So triwch pidwch gwario gyrmodd a cadwch eich gwario mewn balans wedyn i fan hyn wythnos yma, okay? Pidwch gwario gyrmodd wythnos yma. Ond mae'ch breuddwydion chi gallu dod yn wir, allwch chi gael beth chi moyn, okay? Ond pidwch hyla cymaint efallai awch chi wedi meddwl hyla fan hyn wythnos yma wedyn ni. A mae pethau chi'n penderfynu prynu, mynd i wneud chi dimlo yn dda, okay? Ond mae still pethau fan hyn i chi moyn cael hefyd. So wedyn ni, gyda'r arian wythnos hyn, halwch ti mewn bach, pidwch hala gyrmodd, okay? Achos falle byddwch chi yn meddwl, dylen ni ddim fod wedi prynu hwnna, mae hwn mynd i gosti i fi nawr am y flwyddyn i ddod, neu beth bynnag, okay? So byddwch yn cadwch eich arian yn ddiogel wythnos yma wedyn ni. Halwch peth o fe, okay, ond pidwch halo popeth, achos bydd angen arian yno chi'n symud ymlaen, fi'n timlo fan hyn, mae Ysbryd yn gweithio fi i weid na chi, okay, bydd angen arian yno chi i symud ymlaen, so pidwch gwario fe gyd nawr. Okay? Lyfli. Diolch Ysbryd, beth fi'n mynd i wneud nawr yw cymryd cerdyn, neges o'r sêr jyst i orffen, neges o'r ynghylion i orffen y darlleniad, beth ti'n moyn gweud wrth pobl lyflu fynd yn ar YouTube heddi, beth ti'n moyn gweithio nhw Ysbryd, please. Gem i weld. Okay, a'r cerdyn sydd gyda ni yw dysgu i fod yn berson yn y byd, ond dim o'r byd. So'r neges fan hyn yw, cofiwch bod chi'n berson yn y byd 3D yma, okay? Hefyd, cofiwch bod Ysbryd tu fewn i chi. Cofiwch bod chi'n Ysbryd a bod chi'n rhan o rhywbeth yn fwy na dim ond y byd 3D. Mae'r byd 3D yn daith i chi. Daith i chi i dyfu, okay? I dyfu chened. A dyna beth mae'r cerdyn mewn y goffa ni, okay? Mae rhaid bod chi'n teimlo fel rhan o'r byd 3D yma, ond mae rhaid chi hefyd gofio'ch Ysbryd. So, mae hwnna'n gweithio fi, mae rhaid chi edrych ar ôl eich hunan yn y byd 3D a hefyd edrych ar ôl eich Ysbryd. Newch siwr bod chi'n cymryd amser mas, fel bod eich iechyd meddwl chi yn dda, okay? Cymrwch mach o amser mas wythnos hyn os gallwch chi. Just i dimlo. Cerwch mas mewn natur. Cerwch i roi cwtch i goeden. Okay? Newch rhywbeth fel yna. Okay? Mae eisiau chi dimlo le i chi ar y byd yma, ar y byd 3D yma, ond hefyd cofio'ch Ysbryd yn hwn i gyd hefyd. Okay? So gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad. Neu boes, os chi wedi, cofiwch roi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, mae pob peth bach chi'n neud fel yna'n helpu fi. Okay? A os chi wedi darllen y cerdiau mae'n wahanol i fi, gadewch fi wybod yn y negesion isod. A os nagyw'r darlleniad yma wedi taro deuddeg gyda chi, gadewch e fynd, okay? A dewch nôl wythnos nesaf i weld os yw hwnna yn teimlo fwy addas i chi. Ond wythnos yma wedyn ni, cewch gwared ar y temptasiwn, credwch yn eich breuddwydion, smydwch mlaen gyda'ch breuddwydion, a newch penderfyniadwch pen nid eich calon, a daw pethau yn ffrwythlon i chi. Okay? A cofiwch edrych ar ôl eich hunain, cofiwch cymryd amser mas rhywbryd. Os gallwch chi, fi'n gwybod bod yw'n wythnos fysi iawn, okay? A os ys diddordeb gyda chi gael darlleniad personol, mae'r wybodaeth isod.
A tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, joiwch y flwyddyn newydd, a welai chi yn y darlleniad nesaf.